zawl lasak pen mawhna hiam hi ven maw dotna. A siang mahmah dong leng bel no. Kei mimal muhna maw no. Mawhna lo lua kei sa. Lingpa ka muh ciang phawk in. Hello lawmte, Kipgen Studio panin ah a thakin ah khatvei hong muak kik ung ei. In tuni hih tengah sanggampa Piang Boih hong pai phei thei na hi ciang cidam takin ah nihvei i kimuhna maw, Tedim ah bel kithuah khawm in ah, ahi zong hih tengah US ah kei khatvei amah tawh kimu, tua ciang Australia, Kawlgam pua ah cin ei, nihvei ka kimuhna hi in ah sanggampa pen na na thupi mahmah maw, in sang zong na na limkah mahmah in ah, nidang Tedim ah om lai khawng tawh ka etkak ciang mate, i etkak ciang hih zahta Pasian in ah hong lapsang cih pen ama tung panin zong kimu thei e maw. In Tedim ah om lai khawng ah pen i theihsa mah bangah bangmah kihi mahmah lo. In i hih ding lah kithei lo, i sep ding lah om lo. Ahi zongin ah Pasian in ah gamdang puak in ah sanggampa bang Boih lianpipi na na lai in ah, Pasian in ah tu laitak khangnote zong hong zatsak ahih manin ah ama tung zong nakpi takin ah lungdam hang in ah, den ciang man ama thu mate themcik khat a kicing in ah hong gen zaw lai in cin. Tuni a kong kamkuppih ding uh thu tampi tak zong mate in ah na lungsim vuah a kihongsanna mun la Pasian in ah na lungsim uh hong lawng in ah mate, hih tungtawn in ah mailam ah koici dan in ah kalsuan ding hiam cih zong hih mun panin ah a thakin ah hong gen nuam ing ei. In ah sanggampa Piang Boih ama i nuntakna mate, a background themcik khat, a ministry hi ta leh themcik khat ama lam panin ah za ni maw. A masa in ah lungdam ei maw, tuni in ah hih bangin ah holim khop thei nading, podcast nei thei nading in ah vai hong hawm hun hong pia U Cin Bawi tungah nakpi takin ah lungdam cih tawh masa in ah gen ni in ah, kei suahna khangkhiatna panin hong pan ning in ah, Sakollam Tedim ah mate suak khangkhia in ah, hia U Cin Bawite tawh veng khat neu tung panin na kithuah, na khangkhia khawm in ah, kum 14 ka phak in ah US na tung maw, US va tung in ah, tua kipan high school, tan 9 mate high school, tua na kipan to in ah, Topa hehpihna tawh high school ka man teh, sanglam hi leh pen undergrad na zom to thei in ah, Bachelor of Science maw, tua pen Audio Production and Technology lam tawh hi in ah, tua ka man teh, kum 14 ka phak lai cin in ah, Yangon ah thungetna tungtawn ah Topa i ka sungah hong sapna ci ding maw, calling pen kum 4 kum 5 tak kim khawng pai khit ciangah ka sungah hong kilo kik in ah, kha 3 kha 4 tang khawng thunget hun zatna tungtawn pan ah ministry lamah pai ding, Pasian nasem lamah ki-ap ding pen kinial thei lo hong om ciangah tua khensat in ah, Lai Siangtho sang va zom maw, seminar va pai in ah, MA tawh kipan masa maw, MA tawh Worship Studies lam va zom in ah Liberty University ah hi in ah, tua kum 2 tang khawng ka man teh, kum 1 le lang kum 2 kim mah, ko Moody Theological Seminary ah MTS, Master of Theological Studies in New Testament maw, tua tawh na zom in ah tua ka MA ka man ma deuh kum 1 tang khawng ah, double suak ve maw. Tua na hi in ah tua teng ka man teh Topan, Liberty ah ka siate i hong deihsakna mah tawh PhD in Biblical and Theological Studies, New Testament le emphasis, New Testament program hi in ah, yang ah Christian Worship Emphasis maw. Tua program integrate, amah bel integrative program ci in ah tun zong ka dean-te uh a kilaih khit ciang tuate zong tua program lian bel om nawn lo. Ahi zongah tua laitaka ka dean luite uh i unique taka a neih uh program ahi ciangah tua na kah kha in ah tua na zom to kha in ah Topa hehpihna tawh tu kum May kha in ah tua PhD Topan zawhna hong pia in ah ka dissertation pen ahih leh Sawltak Paul Theology of Kha biakpiakna ci ding maw, i pau hi leh, Rom 12 a neu 1 le 2 sungah, Sawltak Paul in ah spiritual worship ahih kei leh reasonable worship cih tua a describe nading a zat sacrifice le transformation. Tua bulphuh, tua siksan a, Sawltak Paul i biakpiakna muhzia pen bang hiam cih maw. Tua sutna tawh ka PhD dissertation na zo thei ing cih tua hi in cin, tua pen education lam, academic lam journey ci ni maw. In ah tua lo ministry ah pen ka master ka man khit teh Topa hehpihna tawh ministry lut theih nading zong offer tuamtuam om. Ahi zongin ah, tuma kum 5 lai in ah tua tu laitaka ka sepna maw, Wheaton Bible Church, Wheaton College, Wheaton khua sung mah, Wheaton Bible Church mah. Hi na tua takah, tulaitak worship and creative director and minister. Tua panmun tawh full time in a ministry na kihel in a tun kum nga khawng val ta mah. Hi na tua kawm mah in a Topa hih theihna tantan tawh Chicago Zomi Community Church ah mah. Tua pawlpi ah youth pastor in na kihel in cih tua ministry sungah mah. Hi na tua teng hi cin Topa hehpihna tulaitak ministry ah zong full time a kihel, tua mah bangah zong tulaitak lai lamsang Topa hong piak veina le ukna tawh kisai maw. Hi na tua ka buaipih laitak hi cih, tulaitak bang ka dissertation laibu a publish ding ka hanciam laitak maw, revision ka bawl laitak cih tua teng hi ci. Tua le tutung kong zinna tawh zom to lo liang mah te. Hong gen sak ven ning in a tutung hi takah hi Melbourne khuapi a om ei mi pawlpi maw, Zomi Baptist Church, ZBC te i youth camp a dinga Topa lampi honsakna le amau i hong lunggulhna tawh hong pai thei in a nungkum, sorry, nungkal in a tua camp Chosen Generation cih tua team bulphuh a maw. Camp va nei thei in a Topan lawhcing takin a zawhna hong pia in a tu kal pen zani a kipan in a worship seminar maw, tentan tua nei thei in a kal nih sung dinga hong pai hi ngei maw. Hi na Topan hong hehpih le mai kal inn lam va ciah kei ding suak hen ci. Lungdam ei. Topa thupha hi maw, in a lei mong khat pan in a mong khat lo Pasian hong puak toto in a tu laitak in a ama nasem ding a diakdiak khangnote sungah maw. In na pilna tua tan a na tun khit ciangin a khang ei mi sung mahmah zong na pilna hong zang kik suak na hih ciangin a tua pen ei i kisam mahmah le ka angtan mahmah na khat hi maw. In tua zong lungdam mahmah ngei. Tua zawh ciang dena na mention pen, na dissertation pen Sawltak Paul thu tawh cici leng in nunga nong gen kiau khat pen nunga nungkum ai tam maw, tua vai tawh kisai a zong pen Israel pai mate. Nungkum sawn. Nungkum sawn Israel pai na tua tungtawn in a Sawltak Paul i evidence pawlkhat zong mu kha ding ci leng mate. Tua tungtawn in a Sawltak Paul sese kei zong Lai Siangtho sungah mate. I muhna a taktak a i muh theihna tungtawn panin a na thangahna khat le nih khawng hong sawn thei tam maw? Ai ve. Tua Israel sung pan maw? Hi peuhmah tua Israel i pai ciang bel citakin a ei i key takeaway ci ding maw? I lak bel khat le khat kibang het ken cin tua U Cin Bawi hong dotna tua bang hi leh kei mimal a tua ka pai ciangin a tampi ka mit hong hongsak mate, eye opening bang hi leh a Jerusalem khua kim teng bel siang gen mahmah leng na modern mahmah te na a kilamdang nuam lon kei maw, ei Western lam khawng tua zong na modern mahmah te. Ahi zongin a northern lam, a leilu lam, Israel i leilu lam, tulaitak bang le wa Galilee tuipi kim teng khawng maw. Tua Topa Jesu i nautol kaihna suak lo dia. A tua kim teng huan a lamdang a bawlna Nazareth khua, Kana khua cihte khawng. Tua kim teng bel unique sak experience khat maw. Topa i a leitang ngiat a sikna i cianga cinin a tua khat bel emotional lua i le zong thutuam hi phial hen la, i feel dan khat maw, tua mahmah zong tuam sang. Khatna tua i a dangdang a Jerusalem lam khawng i pai ciang le a tua leilu lam a i pai ciang a kibang lo khat maw, kei mimal i feel dan ci ding maw, tua khat hin cin. Tua ciang ei hi dena nong dotna tua kisai kei phattuam mah pi mahmah bang hi leh tua Qumran community a kici tua Dead Sea Scroll, si tuipi omna kuam teng, ka telkhial kei le tua Malachi le tua Deuterocanonical ci ding maw, tua Topa Jesu hong suah ma le tua Malachi khit kikal a kum 400 tang khawng Jew mi pawlkhat a kituam seng ngiat sectarian a kici, tua ciang Essenes a kici group pawlkhat te in a amau i a Messiah ngak a mate, a kituam seng ngiat a omna uh kuam, i kuam le mun teng pen Qumran kici na tua Qumran tua tuma kum 70, 80 kim tang lai a amau i kep thuciam lui le tua ei evangelical ten canonicity a i san loh pawlkhat, Apocrypha kici maw, tua pawlkhat amau i kepte a kimuhkhiatna mun. Tua ka pai ciang bel tampi tak kei i mimal i ka lunglut zong i hi early church le tua Second Temple period hun teng ahih ciangin tua tak pan bel tampi tak mimal a phattuampih maw. Ina tua hun lai-a amau i Tua banga Pasian a ding a kituamsehna hanga tuhun ciang ei biblical research khong i bawl cianga i source pi ding tua Dead Sea Scroll i cihcihte pawl a kimuhkhiatna amau i cihtakna hang maw. Suak in ah tua khong ka pai ciang tampi tak ka eye opening hong khangsak maw. Tua hi in cin a sawltak Paul a lian bel cihtaka ama i mission paina bel hi Asia Minor lam mate tua Turkey lam bang khat lam hi in ah tua lam bel pai kha nai lo hang bel pai nuam lai maw. Hi in ah tua kei mimal hamphatna bel tua Dead Sea Scroll lam ka pai uh ciang hi pha le pai. Amen. A lai bek a sim hi nawn lo maw. A thu mahmah zong va mukhia nai ciang kei bang hampha sa mahmah hi, kei zong ka ut mahmah khat maw, Israel pen Topa, den an si dan Topa Jesu i nautual kaihna. Tua kimteng mahmah zong a sim bek hi nawn lo ding, i khe mahmah tawh va sik leng tua pen i lungsim mahmah zong thaksuaksak mahmah in um ing maw, in a lungdam mahmah hang e. In tun den a na gen pen bang hi leh tua munah Topa Jesu a ngak ngiat a, a kiteel tuam mi honkhat om cin a ve maw? Amau i Jewish te i Topa Jesu lian, amau i Jew te i Messiah, Messiah lamen a, a ngak, a kituam seh ngiat maw? In tua pen na gen ciangah ka thangah mahmah khat zong pen tua lo Topa Jesu Pasian in pen mi tawh mate leitung tawh a kibang het lo dia ei mihingte pen Abraham tungtawn pan in ama suan a khakte pen hong teel tuam ahi ve maw? In a tua tung nong pai zong ka thangah mahmah pen na thulu pen chosen generation. In tua zawh ciang Sia Kham Khawl bang zong hi leh tu laitak Adelaide ah Sia Dong Pi tawh pai laitak hin a thulu pen set apart. Kituam seh ngiat maw? Kituam seh ngiat. Na pen chosen generation a kiteel tuam khangthakte ci hi in a. Tua tegel zong pen kiva laksa mahmah maw? In tua tungtawn a pen chosen generation i cih, set apart i cih, leitung tawh kibang lo i cih, khangno ahi zong mihing i cih pen maw, tua pen bang hiam cih a thuk zaw deuh in a nong gen thei. Hi luai, lungdam ei. Ya, cih takin a kei mimal a zong mate ka nuntakpih khat bel tua chosen generation cih pen Peter masa a lian 2 a neu 9na pan a a kila hi ngiat hi in cin maw, tua holy nation, a holy race, priesthood, tua ciangin a holy nation mate siampi nam, tua ciangin a kumpi nam cih tua. Hi in a hih cih a zaiza deuh in gen pak ni ci lehang Piancil Eden huan limlim ah Pasian in a Adam le Eve hong piansak a, kumpiza, siampiza, kamsangza, hih teng thum nei a hong piansak nei gige. Uk ding, piansaknate tungah uk ding, piansaknate tungah thu nei ding. Hi in a tua ciangah siampiza cih ciangah kemcing ding mate. Tua tak pan a kamsangza cih ciangah Pasian kammal spokesperson. Kamsangza cih ciangah mailam thu ding gen hi masa lo zaw in a, Pasian tanga pa, Pasian i kam, Pasian in a Adam le Eve tungah a piak kammal a kemcing ding a, a tua spokesperson ding a kipia, tua siampiza, kamsangza, kumpiza a nei a hong kipiansak hi in a. Mawhna hong tunte tua khempeuh, i za khempeuh kimansuah ci ni mah tomin. Tua hong pai toto, tua ciangin a Moses tungtawn in a thukhamte hong kipia. Tua ciangin a kamsangte hong kipaisak, tua ciangin a siampite mate hih a sacrificial system a tuamtuam hong paito ci ni, thuciam lui hun sangah. Ahi zongin a thuciam thak hong tunte Topa Jesu ngiat pen tua khempeuh a kicingsak ding a hong tunte, ei a Jesu Khazih sungah, in Christ i cih ciang mate, a Jesu Khazih sungah amah tawh khat i suahte ei pen Peter in a gen mah banga siampi nam, kumpi nam a cihcih pen tua Piancil a lian 1na sungah i hihna teng Jesu in hong restore kik na hi gige maw. Tua hi ciangah tuni in a hiah dena nong dot set apart, holy, a Greek a hi leh pen hagiazo ci in a, Pasian a dinga a kituam seh ngiat, a holy, a siangtho, tua siangtho cih ciangah Pasian i siangthona teng a zangkhawm dinga, leitung tawh kibang lo dinga a kikaikhia ci ding maw, a kisamkhia, a kituam seh ngiatte. Hi in a tua ciang tua church i cih mahmah zong paina a Greek a hi leh ecclesia, ekleton, selected, ahih kei leh chosen cih pana a kizangkhia kammal hi in a, tua pen church a en a Manglai a i translate pen maw, ecclesia ci in a. Tua pen khat lam pan ci leng tua Jesu Khazih sungah upna tawh a lut a, a om a, saptuam, i Lamka lamten a gen pen dik mahmah hi ve, pawlpi pen saptuam na cin maw. Tua ciang Jesu Khazih a ding, Pasian a dingah a kisamtuam, a kituam seh, leitung tawh kibang lo ding a, a siangtho dingah a kituam seh, a kisamtuamte ci. Tua hagiazo i zong tua ciangin a ekleton maw, ekletos maw. Tua khat in a hong dawng ning e. Lungdam e. Amen. In tua hi leh, tu laitak pen mate, gam pen kikhangto mahmah. AI khong bang tun a takpi le a takpi lo nangawn kithei nawn lo. Tua ciang a kitung ta ina. Social media pen nasia mahmah maw. Pawlpi ahi zong ina biakinn vai tawh kisai le leitung vai tawh kisai pen zong pen media tampi zat ong kul ta e maw. Tua hi ina tua i kalsuanna tua muna i om laitak ina mate, a practical zaw deuh ina mate, koi dan ina leitung tawh i kibatna le leitung tawh i kibat lohna pen koici dan ina practical way ina i khen thei tam maw? Very good question. Ya, hi peuhmah a diakdiak ei hi Western a teng post Christian culture sung ah maw, a diakdiak no Aussie bang ka telkhialh kei leh 60% bang pen atheist lam hi pian ta maw, Pasian le upna limlim zong a deih ngiat lo. Ko US bang hong phanawm lai ci ni, US te bang themcik khat 60% khong pen a Christian a ki-identify le phanawm zaw deuh ci ni maw, tun no Aussie bang le very post Christian mahmah ta maw. Ina Christian upna a nusia hi ina. Tua sungah den a cih taka ia kituam seh, seh tuam, set apart, holy, hagiazo cih cianga a leitung a om nawn ngiat lo a, hong kikai hi ding cihna hi masa lo zaw ina. Tua Topa Jesu ngiat in zong mate, note tuu bangin bang hi ngiate lak mate a kikhahkhia a cih dana. A leitung sunga om napi in a hiang a tua i omnate i dana dan lo dinga hong kisam. Tua Rom 12 a neu 1na sung mate sawltak Paul mah in zong, 12 a neu 2na sung mate, do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Leitung mite dana dan lo ding, leitung mite kalsuan banga kalsuan lo ding. Ahi zonga a tuate tawh omkhawm lo, na semkhawm lo ding cihna hi lo mate. Semkhawm mah ding, i nasepna, i professional life le professional field bel kibang lo ding. Ahi hang tua sungah ei pen i nuntakna hong hawl taktak, i nuntakna hong uk taktak, i motive, i affection, tua ciang i purpose, i meaning, i belief, i value taktak pen hi leitungte a dan tawh kibang lo ding a cihna lam a genna hi zaw maw. Ina a nisim nuntakna amau tawh nungta khawm ngiat lo ding, kia om ding cihna lam sang hi masa lo zaw ina. I nuntakna hong hawl, i ngaihsutna, i muhna, i upna, tua ciangin a diak a cih dana i belief, i value, tua teng khempeuh pen Pasian sung pana i ngah, i nuntakna thak tua principle thakte tawh nisim nungta a kalsuan a tuate ki-uksakna lam a genna hi ina. Tua i ciah tua tawh i nuntak nak le bang professional field maw, lai maw i pai zong mate, gentehna pawlkhatte entertainment lam maw, pawlkhatte a leitungah mate field tuamtuam om ci ni. Tua sungah i nuntakna hong hawl taktak ding pen tua Jesu Khazih tung sung pana hong kipia i value te, i belief te, tua lamsang tua nuntak ding a genna maw. Nak thupi thei tua pen maw. Tua hi leh, tua na gen lian pen Christian worldview tawh kibang, Christian worldview lian a gen na gen pen. Tua hi na, tu leh i Christian worldview le atheist khat i worldview, ahih kei leh Buddhism or Muslim te, biakna dangte, Pasian um lote i worldview a kilamdanna khat le a effect na khat mate, gentehna ina, Christianity worldview a nei lo khat i nuntakna le Christian worldview a nei khat i nuntakna i ngaihsut zia a kibat lohna khat. Mihing khempeuh in pen cin dia cin a worldview kinei tak cin i maw. A yang a tua nungdotna pawlkhatte bang, sorry, amau i culture tawh kizui a, a muh ziau le perspective le a worldview pen hong tuam mahmah maw. In Christian te i hamphatna le mate, i worldview pen bang hiam cih khat. Hi peuhmah, tua bel hia cih na dawn theih nading tampi le a context zong kisai in cin maw. Ahi zongin a, ahi ci a tomtel cingkem thei pen ding gen hi ci le hang. Ei Christian te pen dia cih dan a nuntakna i khiatna ci ding mate. I meaning le i purpose pen koi pan hong pai hiam ci i tel ding kisam maw. Tua ciang meaning and purpose i cia leitungin meaning and purpose a ci dong kibang lo thei ding. Tun gentehna hi post Christian le anti Christian sungah bang hi le tun gentehna, tu hun a pop culture maw, like hip hop culture maw, tuate a message le meaning and purpose bang hi le lawhcin, minthanna pen zong successful life ci dong amau na define thei ci ni maw. Meaningful life, ahih kei leh purposeful life i define dan pen hong kibang lo kha thei ding. Ahi zongin a India na cih dan a, ei Christian te i worldview pen bang tung pan hong kisia ding hiam cih leh Lai Siangtho tung pan mah hong hi pah ding. Dia i cih dan Sawltak Paul in a Rom 12 a neu 2na sungah leitung mite danin dan kei un, na ngaihsutna uh thak suaksak un mate. Tua ciang na Colossae a lian 3na sungah zong na lungsim uh, na mindset uh pen tunglam nate tawh, tunglam nate ngaihsut in nei un. Tua tunglamnate bang hi ding hiam i cih ciangin ah Philippi a lian 4 a neu 8 sungah hong gen mate, a hoih a dik a man cihte tawh na lungsim uh na kidimsak un. Ci ciang khat lam pan ciang i world view pen Pasian kammal, Pasian thu tung pana hong luang hi a, upna le taksanna ci ni maw, conviction tawh i world view pen i lam ding tua thupi. Tua hi ciangah nisima Pasian kammal tawh kithak suaksakna thupi zia, nisima Pasian kammal tawh i lungsim i no suaksakna thupi zia maw. Tua teng om kei le pen sawltak Paul in a gen dana i theih loh kala a leitung mite dana kidan thei. I world view zong amau tawh hong kibang thei. Yang dian a cih dana a kilamdangsak ding pen nisima ei bang thu le bang late tawh i lungsim kidimsak. Bang kammalte, bang late, i zong mate, bang message te tawh i ngaihsun a lungsim kidimsak. Tua tengin pen i world view pen hong sek mahmah mate, hong shape ci ding maw. Mahmah i cia tua sawltak Paul in a renew your mind cih pen thupitna maw. Tua tawh gawm khawm ding e. Amen. In tua tawh kisai a khat hong zom to bel lai ning in a, tun Charlie Kirk bang hi leh ama i debate pen i a tamzaw pen male and female lai ve maw. Male and female hi in a, pawlkhat te na pen gender nih sang a tamzaw om hi ci. Aman pen gender Pasian in hong bawlna gender nih om hi ci maw. In tuate pawl khawng zong pen bang hang in a, hi tua mi gender nih sang tamzaw hi ci a um ten amau i world view pen bang pan a hong pai tam, amau i ngaihsunna pen bang hang a tua dan ci thei uh hiam maw? Tua bul ha, a siang mahmah tua ei gender theory ci ding maw. Tua ciangin a hi biology tungtawn a hi, tua ciang evolution tungtawn khawng a zong maw, scientific idea a amah na kidevelop to tua ciang maw, tua kidevelop to ta hang a amau i muhna le amau i siatna bel om in cin maw. A detail in bel tua lam lian a ei expert hi lo ei ciang a bel gen thei ahi zong a, amah scientific idea pen na khempeuh a kidevelop to tua ei ciang tua zui amau a gender theory tua hi zong tua ciangin a, tua hi amau i biology a muhkhiatna tawh kizui a mate. In a, tuate tawh kizui tawh, kizawi tawn a amau tua dan a hong develop toto na hang a hong piangkhia muhzia le bangci dei a, world view tawngtam hi in cin maw. In a, den a i cih dan a ei Christian te a pen Piancil khatna sung mahmah Pasian in a female le male ci ciang a tua a siksan maw. Ahi zong a tua bel tom, a tom thei pen a ci het in a, a tua lian bekbek zong tampi a kinial to thei hi in cin maw, tua bel thu tuam hi a, la tua dan khat ding dawng ning ei. Amen. I topic sungah lut kikkik ta ni na mate, themcik khat lampial dek, lampial dek ta in a i thei nop a kawmkal ah hong tam pian in a. Dina i topic sungah lut kik leng set apart hi in a, tu laitak social media khantona le media khantona, leitung khantona tawh kituak a pen, dena zong practical a hoih tawh hong gen khin cin. Music lam hi leh maw, tu music lam hi leh, i nunga zong pen Sia Dongpi kia zong dong in a, tu laitak pen ei mite na problem pi khat a i ngaihsut veve ahi maw, ahi hang lah bangci dei a, mailam ciang khangthakte zong hong kahto ding tampi tak om ai cia, tuate ding zong lam a honsak kawm leh thuman taktak in a bang hiam ci pen mate. Ken zong kei a ding mahmah zong ka sinna hi pah ding in a. I tua question ka don nop in pen, love song sak mate, love song sak i ci pen mawhna hiam maw? Mawhna hiam, in nang ngaihsutna, perspective tuamtuam bel om lai maw, ahi hang nang i ngaihsutna. Ok, dotna kha masa hi lo ding mate, love song. Ok. Ya, zawl la sak pen mawhna hiam hi ven maw dotna. A siang mahmah dong leng bel no. Kei mimal muhna maw no. Mawhna lo lua kei sa, tun Solomon, The Book of Solomon khawng en zong love song vive ve. Ina, a thupi zaw a, a lamal i message bang hiam maw. A lamal i message, tua a message ina bang i bang hong tuan nuam ci ding maw, bang hong mop nuam hiam maw. Tua bel critical sa zong. Ina zawl la sak pen bel mawhna hi peuhmah kei, zawl la sak pen bel mawhna hi peuhmah kei zong ina tua i ngaih, i sak ei zong i ngaih lai i a message tua pen i telkheh thei ding tua thupi sa zong. Tua ciang bel den ciang zong bang tua in sin maw. Tua khat ang dong ngai no hi e kia. No. Tua hi leh, a sia ciang ah, a sia ciang sia na i tun theih a khat pawlkhat pen, dena na cin a message piak pen mate. Tua pen thupi sa nai ve maw. Ina la khat pen music kiplay hen la khat veve ciang bang pen a lamal khawng ngai kha kei leng mate, secular music te pawl. Hoih sa mahmah ina, ahi hang a, a lamal khawng i ciang a pen upmawhna bang lo. Hi lua, hi lua. In tua bang dan te pawl pen i koi ciang ina khen ding i hiam maw, ei Christian te ina. Ei background tawh kituak a, koi ciang tan a lai koih ding, boundary pen koi tan a koih ding. Ina hih lam pen hoih lo hi, hih lam pen hoih hi ci pen koi ciang khong hi leh. Very good question, lungdam ei. Ci ten kei zong kei mimal a thupi ka sa lak ka vei khat maw. Hi na ci tak a tun, a min mangngilh pak ina hi, US political songwriter khat mah hi cin. Nainganzi tawh la tawh kisai at pa khat in bang na gen ngei hiam cih leh a min mangngilh ta na min. Gam khat i a mailam ding pen tu laitak khangnote i la ngaih ngaih tungah tampi kingai ci. A mai genna maw. Tua nong ngetsak pen bang hiam cih leh khangnote i zong, khangthakte i zong mi khat peuhpeuh hong huzap mahmah ci ding maw. Dia i gen dan a i lungsim ngaihsutna hong huzap mahmah pen i ngaih ngaih late in tampi na sai ci. Tua hi ciangah tua tawh bang en ding hi lehang maw. Ina, i ngaih ngaih late i a message pen bang hiam cih pen a thupina hong kimu ta hi ve maw. Ina tua hi ciangah, kei bang tu hun a la pawlkhat pen bang ci a la mal ngiat zong pen very sexual ci ding maw. Ina zahmawh vai khawng a numeite i body khawng describe na khawng tam thei maw. Tuate pawl bang absolutely no. Maw. Ina tu dan a i khintel thei ding. Ina a diakdiak nidang a ci sen ina a 70, 60, ei zong 80 lai a late pen bang khat mahmah hi ve. Very, he, lakam, he, romantic mahmah. Nang a dan a lakam hoih no no khong pa ci dan maw. Hi na tu hun pen a diakdiak hi a western lam le la pawlkhat pen very depressing thei. Tun, naute khat, khangno khat, teenager khat tawh kiho ina amah pen, amah i personal issue pen lonely kinna kisa mahmah dan hi tua kina, a lawm zong nei kisa lo, a lawmten zong bang khat hanga amah fit in kisa lo ci ding maw, amah le empty kisa den khat tawh counseling khat nei kha ina tua ka kiho vua le amah bang late ngai na hiam ka ci le Billie Eilish hong ci. Ina ka ci a Billie Eilish a hoih lo sia ka cihna hi masa lo maw, a hianga ama i la khempeuh tamzaw i a message pen very depressing, tua ciang loneliness, ahih kei leh emptiness tam hi maw. Tua hi ciang a ken ama kiang bang hiam, bang ci ka hiam cih leh, pay attention to the song that you listen to maw. Ina na la ngaihte, na la ngaih mun mahmahte, na careful in maw. Pilvang takin a na tel thei in ci a, a Pasian thu tawh zong gen, a hianga leitung thu tawh ka gen hi na. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh, i la ngaih khat peuhpeuh in pen i world view tawh zom kik leng tampi hong sai maw, kai maw. Tua ciang sawltak Paul mahmah in zong a Pasian thu tawh zom kik lehang, na lungsim uh thaksuaksak in ci pen bang tungtawn a thaksuaksak ding ci lehang, i laisimte, i la ngaihte na hi pah hi maw. Tua ciang en bang ngaingai, bang simsim, tua in tampi hong sai. Amen. Thupi lua mahmah hi tua pen maw. I tu laitak kei bang hong gen hi mai leng, khangthakte hi zah ta, mate, ei mi sung bek hi zenzen lo, mikangte sung mah zong depression hong tam luat mahmah na pen i late hang, ci leng zong kikhel lo, mah ding maw dina. Percent tampi khat pa ding. Yeah, Billie Eilish te pawl zong pen, a music video te zong, et ngam huai lo zah dong ding a, dawika bang tawh kibang dekdek hi te maw. So, khatvei bang, hita ina kiplay ina. Dawika ding mahmah bang kei, i hong lausang mahmah maw. Music pen a thu, i nuntakna dia thupi lo mahmah i cianga, mate. Tua in pen i nuntakna sungah, lungtang sungah, na tampi pen na na la, mate. Mun tampi pen na na la ina tua. Hi bang zong thupi ka sak mahmah khangnote. Bangci dia, tua dana a lonely den kei, mihing khat i hih le zong pen, i kidop siam mahmah ding maw. In, i Pasian la zong pen a tam theithei i ngaih ding mate. Tua khong zong thatak lakna, hong hoih mahmah in cin tua lam sangah zong, pawlkhat bangin zong nang late ka ngaih ciang ka lungleng cina. A hang khat veve cianga, kei ngaihsutna lian a bel a ki control zote cin e. I bangci dia a val lua a om lote a dinga. Tua dan emotion i neih thei pen Pasian thupha hi a ci kai ve. Pasian emotion nei ding ang bawl ai ciang maw. Tua emotion i neih thei pen i Pasian thupha mah hi. Mate, ahi zongin a val lua i pai khak a, lungleng lua depress zah dong tung liang a, la khat peuhpeuh i ngaih pen a hoih lo hi ta maw. In tua lam zong i kidop siam mahmah ding. Ci hi na tua pen a puatham cin ina, tua na thuk zaw deuh ina lut suk lai leng. Ei mi sung bang pen i community a base pen pawlpi a cianga. Pawlpi sungah pen musician, Zomi musician a tamzaw le lasate pen, a tamzaw pen praise and worship team a kihel pai ve maw. Pawlpi tawh kizom hamtang. Pawlpi tawh kizom hamtang pah. A hang ina a pua a mun dang a zong om tuan lo ai cianga. Kei bang pen praise and worship pen thupi a sa mahmah pawl. Satan nangawn zong Lucifer mate. Lucifer nangawn zong Satan a pian mah praise and worship mah. In tua hanga music zong i gen dan mah a thupi mahmah na maw. In tua hong pai suk suk in tua i cianga praise and worship hi ding peuhmah pen lasa ahi a, i musician ahi zongin a mate, a ki-ap zote mah in hong hi leh mate, a siangtho taka Pasian a ding a ki-ap zote, mihing khat peuhpeuh bel pauban na a nei lo bel ki-om kei maw. Ahi zongin a tua lamsanga a talent neite le a lungsim a kikhentat zote, a kipia zote mah in a hong sem leh mate, tua pen ka lunggulh mahmah kei zong tua khat hi na. Kong don nop a pen nina love song tawh kizom in a mate, ei love song sate in a mate, musician ai kei leh praise and worship leader maw. Bang ciang panmun nei leh kilawm na sa? Gentehna in a praise and worship team leader ding ahi leh kilawm maw, kilawm lo maw? In tua ciang bang hi hen la, ai kei leh musician lam ahi leh leh koi tan ciang hi leh nang kilawm kituak, biblical view, point of view pan maw? Kilawm kituak na sa. Thank you. Yeah, very good question. Dotna hoih mahmah hi maw, ci takin a. Tua nong dot liante dot ni na, khatna kei muh dan bang hi leh, i pawlpi i context ci ding maw, ai kei leh i pawlpi i chin i te zong kisai khauh meng. Tun gentehna pawlpi picing khin ta, staff khat bang, minister khat bang a nuntak kivakna sian ding a, sum, kha sum ei zong mate, full time a pia kizo, full time ministry zah a, tua a worship ministry, creative ministry sungah a lut zo sian a pawlpi in a hire zawh ci ding maw, pawlpi in a let zawh ding ei level. A dangah kizat loh, tua ngiat focus bel hoih penpen maw, ahi thei lai sia. Ang ei mi context, ei mi context a gen ni ci liang, ei mi pawlpi a tamzaw pen tua sian kitung nai lo. Ina i pastor, i siate, i tukemte ciang khong bek full time a khasum i piak zawh ciang hi pan ei ciang a, a ia dangdangte khempeuh pen volunteer base kihi lai. Tua ciang tua volunteer base sungah, a tua dian a ci dian a, a dangdang ah kizang nawn vet lo ding, tum nawn vet lo ding, a tua bek hi ding cih lian le pen bel, hi zo, a hi zote le tua commitment zote bel hoih e maw, amau i personal commitment ci ne. Ai anga kei muhna lian bang bel, a tua lian a bel, i mimal khat le khat i san dan ci ding maw, i commit dan zong bel kibang ken ci ding, kei muhna lian a bel, a tua a pualam ah zong a tum le zong tum ven ci ding, ei cih dan a, ei mimal a i ki boundary i neih theih ding maw. Tua kisam in a worship sungah kihelte, ei zong a pualam ah a tum phial le zong ei cih dan a, i lungsim ngaihsutna tua i zong tua ciangin a i lawm le gual le hi, a diakdiak ei mi sung bang pen, nidang bang le, tun bel hi nawn kei maw, nidang bang le, a music lam uk limlim pen, a sia hamtang ding cih khong, a piat hamtang ding cih khong. A diakdiak secular music tumte le, secular music, leitung, secular ci ciang leitung love song music tumte le, lasate maw. A leitung la ci ding maw, a leitung zawl la, i zong bang la, tua dan a tumte limlim pen, a sia ding dan a tua mindset khat tawh kikhang kei kha, ci ding maw, i culture khat hi ciang a. A hang tun ei khangthang a tuate khong a beibei lam hi ta i ciang a lungdam man maw. Tua ci ding a ka cih dan a, pawlpi in a, minister khat sen, staff khat sen a i hai hai zaw le bel hoih lua. Tuate zong ma, a tua ma hong commit pah ding, a dangdangte hong koih lo ding. A hang ei tua level kitam nai lo ei ciang a. Tua ta dih bel, ei, a pualam ah zong pilna i lak ding om lai hiam? A pualam ah zong pilna i tawt ding om, tua pen i pawlpi sungah ei kipiakhia zaw a phattuampih a i serve na. Tua khat hong dawng masa ning ei. Amen. Ei, a love song vai ma, themcik khat hong lut lai ning in a. Tun, chosen generation, mate, set apart generation. Leitung tawh kibang lo cihna sungah pen a hang in a, ei mite in khat veivei ciang i ngaihsutna tua mahmah in, zawl lai sak hang a, leitung tawh kibatna khong na sa thei lo. In tua kikal pen, chosen generation sungah, lut mah veve diam, set apart generation a maw. Yeah, zawl la sakna pen leitung tawh kibatna hiam, tua ciangin a zawl la music tumna bawlna pen leitung kibatna hiam maw. Hi na, a blank mahmah in dawng ni ci leng kei hong no maw. Hi lo hi. Dia ci dan a Lai Siangtho te en kik ni ci le hang. I leitung dan in dan kin cih ciang a, a leitung mite tawh nungta khawm vet lo ding, mate kithuah vet lo ding cihna hi lo zaw in a, dia i gengen dan a, i affection ei zong, i motivation ei zong mate, tua i lungsim ngaihsutna hong uk hong zo pen biblical principle, biblical value, belief tuate hi ding cihcih pen tua hang hi na. A zawl la sakna, a zawl la music tumna pen leitung mi tawh kibatna hi kei, ahi zongin a tua i tum, tua i tumna, tua i sakna pen, bang a ding a sa i zong mate, bang en bang tuan gen ten tun nang bang hi leh zawl la tawh ei mi sungah Pasian in a khangthakte langah, hong zat mahmah ci ne. Nang i na message bang mate, nang bang khangthakte la tua nang i la tawh bang message puang nuam cih tua lamsang ah ngaihsut a khin khai thei ding cih lamsang ken thupi sa. Ina a zaw la sak pah man le a zaw la music tum man pah a, leitung tawh kibatna bel hi pah kei. Tun gentehna bang tun en tua hi secular music, artistic lamah i gen hi na, tua lo gentehna politic bang en le, tun nunga Charlie Kirk bang en le. Amah a tamzaw ken hi na pen political commentator ven maw, nei ngan zi tama ci ni. A hanga amah i a world view ei zong amah i a dinpina pen, a belief, a value pen biblical pana a lak ci ni maw. Tua bel thutuam hi en la, a thukim le thukim lo bel om in ci, tua bel thutuam hi en la, ka gen nopna. Amah i a platform pen politic. Ahi zonga a nuntak, amah i message le amah i a nuntakna a hawl, a uk, a zo taktak le a belief value taktak pen biblical pan mah. Tua bangmah a zong tun gentehna Noah kipan zaw la sa ding. Ahi zong tu ciang secular tum ni. Ahi zong ina tua tung pan mah en Noah in Topa nong pianna platform tungtawna mi na reach ding pen Noah i purpose zong hi ta hi maw. Cih kikal khawng tun gentehna Daniel te zong tua dan mah e. Siampi, a tua thuciam hun nuai a siampite kamsangte dan na hi se lo. Kumpi za mun tu hun bang hi leh, government administration te ah zalian mahmah ci ni maw. Ina tua hun sungah amau pen set apart ahihna na kitel. Tua khat a hong dawng ning ei. Amen, amen. In tua i nidang ciang zong pen business point of view pan le, a kei le zong doctor point of view ahi zong mate. Field dang tuamtuam mah. Field dang tuamtuam pan i Christian world view pen koi ci nuntak khiat ding hiam mate. Tua khat zong om lan cin ahi zong tuni focus pen, bangci dia love song lam pan a mate, ei mi sungah zong kibuaipih mahmah ciang tua lam hi, tua lam hi in cin. Doctor khat in ah, engineer khat in ah, na hoih taka a sepna uh, mi hoih taka a bawlna uh le, a kei le engineering khat in ah inn hoih taka a lamna, a kei le bridge mate, lei hoih taka a lamna pen a Pasian nasepna mai ve maw, tua pen Pasian in ah tua ding mah a calling a sap hi na. Tua tawh kizui in ah, love song sa khat mate. Sa khat zong pen artist khat ci ni, gentehna limsoi siam. A kei le music tum siam. Ina, ama i limsoi pen bang hiam cih bel thei khang maw. Ama i la bawl pen bang hiam cih bel thei khang. Tua pen, tuate in ah, Christian point of view pan Pasian pen koi dan a minthangsak ding maw. Denan ci dan a, tua en love song deih taka i sakna, hoih taka i music i bawlna, a kei le lim hoih taka i suaina pen Pasian nasepna mah hiam? Ya, hi lo a tun a biblical evidence ci ding mah, biblical support bang a zang pak ding hi le hang. Ka tel khat kei le Colossians a lian 3, 22, 2, 3, 2, 4 na sung hi a cin sawltak Paul in Colossae khua a om thu-um mite a thapiakna ah na hihna khempeuh uh lungsim takpi le, bangci dia siamtawp in mate, na sem un la, mite nasem bangin kituat loin Pasian nasem bangin na kituat un. Cih na gen hi ve. Tua ciangin ah tua hun lai-a silate mahmah kiang maw, no na tote uh nasem ciang bekin na kituat kei un, Pasian nasem bangin na kituat un. Cih tua na gen hi cianga, a context a nung a ma zong om in, cin ahi zongin ah a buat liah hi cih application la gen pak ding hi leng, den ni cih dan a Pasian in ah mi khempeuh hong sapna kibang. General calling maw, general calling pen hi le the Great Commission. Leitung khempeuh ah pai kawikawi le mi khempeuh keima nong zui suaksak un. Tua pen mi khempeuh Khazih sungah a om thu-um mi khempeuh i a kibang general calling. Ahi zongin ah tua i general calling i fulfill theih nading, individual calling, mimal a sapna om. Tua mimal sapna pen hong kibang nawn nawn. Tun kei bang ka mimal sapna le Topan ministry lam sam. Nang bang le, artistic lam, tua mate music lam, Topan hong sam. Individual calling kibang lo. Ahi hanga i purpose, i fulfill i mission kibang. Tua ci dia na ci dia bang dan a fulfill thei ding hiam cih bel ei mimal le ei i individual calling tawh zong hong kisai in cin. Kei bang ka thangah mahmah nang kiang zong gen khen kha ning in ah tun bawlung siam mahmah Neymar bang 100% Jesus hi ven maw. Ina, tuma kum 7 kum 8 lai khawng ei tam maw. Tua Sia David late tawh a kithuak ngei, Sia Kan Nei a kici khat, tua worship late khawng, Topan a zat mahmah bang. A teci panna khat ka zak khak bang pen tua Neymar, bang kum ei tam maw, tua Neymar in ah a final a, a win na a ngahna vua tua 100%, tua ahihna pan a piangthak ci se ve. Ina, tua Neymar bang ama i nuntakna thu tawm hi le ama bang khamangtang khat a man hi gige maw. Ina ka cih ciang tua dan hi pai le maw, tawmten ci leng ama professional lai pen bang soccer player. Tua takah Jesu ama hih theihna na present ci ni maw, tua ka kate khawng. Ina, tua cianga Sia Kane bang tua tungtawna, Nima tungtawna a piangthak hi na. A tua dan banga en pak de hi leng zong tun ngen tan, tua nangin na music tua pan hong piak platform tungtawna. Kei Jesu Khazih i hong itna, mate message no khat na gen ziau pen ko Pasian thu gen gente khang te i gen khawng sang zong na thi ziau zaw thei mate. Ci dan hi na. Tua ciang tua mah bang gen tena medical doctor te khawng bang le surgery khawng a lut khawng khawng a thu a ngetsakna khawng ei zong a tua neng no khat in zong ei tua thum lo khat pen na lawng thei ci dan maw. Tua mah banga i nasepna khat peuh ko gen tena professional life ang engineering lai ei zong mate hi entertainment lam ei zong ina tua dana dena sawltak Paul in Colossae khua mite thapiak dana i hihna khat peuhpeuh pen i nasep khat ciang mate career khat ciang bek a tuah lo a calling khat dana tuah le i sepna in pen a tu le tu thakhat thu ina min ong mu pah ong thei pah kei zong a hiang tua i cihtakna le i thumanna ong mu le tua sungah nang a bang mi tawh kibang lo deuh na hiam mate a bang mi tawh tuam pian pha deuh na hiam cih khawng. Tua tan tua level i tun cianga pen i Christian message pen a kihawm thei ciang. Tua ciang ina amau zong a lungsim a na min ta ci ni maw. Ina tua dan khat ina ong dawng bialbawl ning ei. Amen, amen. Tha ngah mahmah ngei ina ei mi sunga pen khat veivei ciang i pulpit tunga nasemte le biakinn sunga staff member te khawng, pastor te khawng bek nasem a kituat thei zel ina. Ahi zong tua nong gen tung pana ka tha ngah mahmah pen i hihna teng khempeuh pan deihtaka lungsim tawng tawh mate i sepkhiatna pen Pasian nasem dana kituat ding. Tua bek tham lo a i hihkhiatna pen Pasian nasem taktak hi hang cih maw. Ina tua zawh ciang ina hih la zawl la vai tawh kisai le a tuamtuam chosen generation, set apart generation sungah mate pawlpi sungah kihelna ahi zong a tuamtuam nang tung panin a tuni tak sim thei ung ina maw. Lungdam mahmah hi cih ong gen nuam ing ei. Nang na gen nop deuh khawng om lai na, a tawpna khangnote thapiak nopna advice. Ya, lungdam ei. A tawpna khangno a diakdiak ina ei Zomi sungah next generation ci ni mate khangthakte ding le hih ei gam thumna Western a khangkhete ne thupi ka sak. Dena i gensa mah bangin a khatna ah mihing ong kipiansak lemlem a meaning le purpose mate. Tua ong piak hi na, tua pen Eden huan ah Pasian in Adam le Eve tungah a piak tua kei bang nam thum a, thu thum a gen kai ve tua, keimah zong gen hi na, khatna to know God, Pasian tawh kithei ding. Pasian theih ciang bek hi lo, Pasian tawh kitheihna maw, kitheih tuahna, tua sungah bang teng pha hiam cih leh relationship tungtawn a kitheihna, kizopna tungtawn, tua ciangin a fellowship tungtawn, kilawmtatna, kikholhkhopna, tua ciang a thumna thuk penpen covenantal communion, kiciamna, sisan nuntakna tawh kiciamna a kizopna a nei ding a hong kipiangsak. Kiciamna tawh hi ta i cianga ei lam pan i cihtak loh hanga Pasian pen thuman Pasian ahihna pen Lai Siangtho ah throughout the Bible mate, amah covenantal faithful ahihna hong kilang in a tua zah a kizopna nei ding a hong kipiangsak. Tua ciang nihna to glorify God. Pasian a pahtawi ding, a lamto ding, bang tungtawn a pahtawi lamto ding dia ci dena i mimal a i calling, Pasian a bia ding mate, to worship, worshiping le serving him tungtawn a Pasian a glorify ding. Tua ciang a thumna, tua teng khempeuh hihna pen to enjoy him forever maw. Tua thu thum, tua nuntakna i khiatna le a bulpi taktak pen Pasian in a mihingte hong piansak lemlem a to know God, to glorify him, to enjoy him forever. Tua ding a hong kipiangsak hi na, tua pen mawhna hanga i sup teh. Lai Siangtho bup sungah mate, thukham tawh ei zong tua ciangin a kamsangte tungtawn, siampite tungtawn a tua teng a fulfill to ding a hong pai toto ei zong tua khempeuh in pen hong etsak pen hi leh Jesu Khazih i hong fulfill sak ding ciang mate. Tua ciang a thuciam thak i cihcih New Covenant Jesu Khazih sungah Jesu Khazih in ama nuntakna, ama i sihna, thawhkikna le Pa kiangah a van a kahna. Tua teng in a thuciam lui a siampiza, kamsangza, kumpiza le kalh khempeuh, thukham hong kalh khempeuh hong kicingsak in a tua Jesu Khazih tawh a kipawl a, Khazih sungah a om, in Christ and Christo i cih, tua Khazih sungah a om a, Jesu Khazih tawh khat a suak, union with Christ a neite pen, tua Eden huan a i purpose le i meaning pen za a za hong kipia kik ta i ciang, dena i gen kik le hang, Peter mahmah in zong mate chosen generation cihna tua hang hi maw. Tua i ciah tua i tel sinsen a, tua tawh i nuntakna i lam ding pen thupi sa maw, khangnoten. Tua i neih kei le hi secular world ah hi post Christian society culture ah, anti Christian culture pen i bangci dei a, huih mutmut na kep peng pa lei thei, kep peng pa vei thei ciang a, tua khempeuh pan hong kemcing ding pen sawltak Paul cih dan a, tua i hihna taktak mate, Jesu Kha, Jesu sungah i identity. I identity mate, to know God, to glorify Him, to enjoy Him. Tua i bulkip semsem ding, tua sungah i khancin ding cih tua mahmah thupi sa hi, tua tungtawn in a dena i gen individual calling teng pai ding mate. Ina tua tawng khum na i lungdam ei. Amen. Tuni i Christian hihna mate, Topa sungah i identity hihna taktak pen hiah siapa tung panin a nakpi takin a foundation bek tham lo na practical dongah mate, application dongah deih takin a paito in a, kei thanga zai in a thanga din ong lamen ing na, Piang Boih pen tu laitak Doctor Piang Boih, sorry. Doctor Piang Boih pen Chicago om laitak maw, ina tu laitak Melbourne ah dena i gen sa mah bangin a ZBC te ina khangno youth camp a dingah a na sap uh hi ina, zong kei bang zong thanga mahmah ing maw, ina nang zong thanga din ong lamen ing, tua zawh ciang tutung na camp uh zong lawhcing mahmah ceice ina ong lungdampih mahmah ing maw. Mailam ah gam tuamtuam ah zong mate, i ei mi sung bek hi lo a zong mate, i leitung bup ah Pasian in a ong zang hen la, i mipihte ding mahmah zong thupha na hih khit banah thupha ahi lai ding Topan thupha ong piaksak ta hen. Na lungdam mahmah i tuni podcast zong en teng khempeuh ina mailam ciangin a kimu kik ni ci ong gen nung i lungdam ei. Amen. Bye bye. Bye bye.